na twaenyorete etwanyorete kirayensi tokubeka muika osoka guchinguru cyari gikinyinga tokubeka kirakense neyemo tojikubeka twanyoreke kende ngikorde nkero amangana pending bills mo women rep na kwanaga ena jitenga nyora pending bills ile 1.6 billion ndara akana abanyonki ababe serikali yenene ntaite bono lero gukwanaga bagate bagandina gavana tuyigure ngwakanure pending bills tubasa gwakana mpaka kwa manyiri kipara nchire yega 73 kitakolekanite kire spending bill ngitina ko balira ikamanye mpara kiki nkaligi a pending bill committee igakorobo nyonki bwae ikanyora kibesa chuka kyabante gwakana ne milioni 231 ngabanta abakuru barenga gotamago chinka na 1.37 billion shillings tigante bega besa nchiyo chikwera na national government no ene kero mwako hele baba women rekwekio abantu narole abantu bagwate story eyo bate byanga besa nchiyo chikwera kibesa kajiro mwako okoera chiama na nande ko ba transfer back ekera kibesa kine chi account turukana onye mwaro moison eba nyorete 5 billion chialenge account bono no china barabo igobesa tiyo mwaka noera egentiki y'abantu bamintu emwatagete ngakane abayibi kibesa gose mbuyato kirigeri no kirega iga kimenyoro tokirole tokibeke che program tali moyo gose mogane tinga kanaba ibi amangana yabayibi nalenga president ngere yatebre na inchi amangana atatu yabayibi muge mitandao imugora mundame ena alinga ukambi ningo tenga ki abantu baiturasi mamalio gato kinyagitali kipara lazima kirosiwe na ende ekina kintenenwe mbatebi korungira obisi okora mnara amiru onye ndiri na alinga kora mukoko iruko mugora kanga bono inkwete lakini ekera ingomo ketatandenga ya anoramwa oigoroko boko kwao ndiyo koletiki ndiyo n'abantu babwatenda amwa tali bana inchi abo n'abantu bacolere bakerekura